feel good. Tahan lu bang, tahan lu bang, tahan lu bang. Oke guys, ini kita pengawalan ambulan jenazah dari Wadi Center.
Oke, begini kita mau menuju arah TPU Jatisari ya. Kita memakai toa.
Oke guys, tadi itu pengawalan ambulan wah di Gasebu ya, dari Jati Makmur apa Jati Makmur ya. Kita nyengget di Jati Makmur. Kita nyengget di Jati Makmur, Superindo Jati Makmur ya. Jati Mekar gitu. Kita nyengget dari Jati Mekar, Superindo. Hah? Kita masuk sini bisa kan? Bisa. Perempatan ke lurus ya? Lurus. Jadi hari 2 ya? Iya, Wahdi. Iya. Yang mana pernah? Di Singkar menuju TPU Jatisari 2 bersama relawan Patwal Jati Keramat. Ini gue baru masang toa dan modul ya, sama lampu tembak baru. Videonya sampai sini aja guys vlognya. Mungkin kita akan membuat vlog-vlog lagi video banyak, makanya bantu subscribe, like, comment, and share. Jangan lupa follow IG gua Jansie 04 dan juga subscribe. Jangan lupa subscribe, follow IG gua Jansie 04. Mungkin sampai sini saja videonya. Wah, bantu support ya guys. Oke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you next time. Bye bye.